Hello, Hirono-san. First of all, it's an honor to meet you, sir. You have an illustrious career in the video game industry. I'd like to know more about the highlights of your career and the titles you have worked on. はい、広野さん、こんにちは。今日はよろしくお願いいたします。今までゲーム業界では輝かしい成績を残されていますが、その背景についてはお伺いしたいのですが。私はですね、かつてバンダイナムコエンターテインメントという会社におりまして、そこで、機動戦士ガンダムシリーズやマクロス、エヴァンゲリオンといったようなアニメ作品のゲームプロデュース、またダークソウルやアーマードコア5のダークソウルのプロデュースも行っておりました。アニメを元にした作品に限らず、アーティストなど幅広いエンターテインメント作品のゲーム化のプロデュースも得意としていたプロデューサーになります。So I used to work for Bandai Namco Entertainment, and that was where I got my start in the industry. And I produced a lot of games based off of anime titles, such as Gundam and Macross, Evangelion, titles like that. But I also did things that weren't just limited to anime products, and I did stuff based on a variety of, artists and other creative products and things like that. はい、あと、その後ですね、2013年にご縁がありまして、スクエアエニックスに移籍してからは、PC ですね、PC ブラウザーゲームのインペリアルサガという作品や、実写ドラマですね、の実在性ミリオンアーサー等の作品をプロデュースしてきました。今回ですね、インタビューに呼んでいただく理由にもなった、ファイナルファンタジーブレイブエクスビアスシリーズをその後立ち上げまして、ファイナルファンタジーブレイブエクスビアス、ウォー・オブ・ザ・ビジョンズ、ファイナルファンタジーブレイブエクスビアス、両作品のプロデュースも手掛けております。また自分自身がですね、マネジメントをする部門において、聖剣伝説シリーズなども展開しております。And then in 2013 was when I came to Square Enix. And my first project here at Square Enix was working on the PC browser game Imperial Saga, which is part of the Saga series. And then I also did a live action adaptation of Million Arthur. The reason why I'm here today is because I am the series producer for Final Fantasy Brave Exvius, and I produced both titles in the series, both the original Final Fantasy Brave Exvius and then War of the Visions Final Fantasy Brave Exvius. And the development group that I'm in charge of also does the Mana series, which includes titles like Secret of Mana and the recently released Trials of Mana. All right. So you're also renowned for your work on Square Enix's global mobile success, the Final Fantasy Brave Exvius. I'd like us to watch a clip of that game. Let's roll it. Visions, storied heroes whose dreams transcend even death. Lapis, a world of crystals and the visions within. By the light of the crystals, a realm flourished. But now a shadow falls. Their world on the edge of ruin. Two knights set out to drive back the shadow. Let a new tale of crystals and heroes begin. Crystals, heroes, and high adventure. As legendary warriors join forces across time and space. Are you the hero of light we seek? Final Fantasy Brave Exvius. Begin your adventure today. FinalFantasyXvius.com. I was watching, Hirono-san, watching the trailer. I would like to know if you still have the fun while watching this trailer, or thinking of
the game itself, is it still thrilling for you to watch that? トレーラーを拝見する様子、今拝見させていただいたのですが、このトレーラーを見て、今まで通りゲームを楽しめるとか、ゲームの感動感についてはどう思われていますか？そうですね、我々がやっぱ大事にしたかったのは、ファイナルファンタジーらしさではあるので、そこがしっかりとモバイルゲームで、楽しんでいただけるようなところには、非常に大きな手応えを感じていますね。So for us, one of the most important things was being able to create a game that brought the impression and the love of Final Fantasy to a mobile platform. So that was what we kept at forefront in our mind when creating the game. Right. Final Fantasy has become an iconic series since its launch in the late 80s. Can you describe the process of creating a mobile experience based on a series that's been beloved by millions around the world? What were your biggest challenges, but also the most interesting opportunities for you and for your team? ファイナルファンタジーっていうのは1980年代に発売されたタイトルで、それ以降シリーズ化して何百万人に楽しんでいただいているゲームかと思うんですけれども、今回のファイナルファンタジーブレイブエクスビスを作るにあたって平野さんと平野さんのチームにとって何が一番面白いチャレンジ、何が一番いい機会になったものについて、そしてそのプロセスについていろいろ教えていただければと思うのですが。わかりました。私が子供の頃から愛してきた「ファイナルファンタジー」という作品を、自分自身でプロデュースしたいという気持ちから、この作品が生まれています。企画は今から約6年以上前の2014年頃から始まっています。当時からですね、モバイル端末は世界中で最も普及しているゲームハードとして考えていましたし、自分がファイナルファンタジーと関わるのであれば、世界中の方々にリーチしやすいハードで、チャレンジすべきというふうに思ったので、モバイルでのゲーム制作を決めました。So the game came about because I had a desire to produce something in the Final Fantasy world, Final Fantasy universe, because I loved Final Fantasy ever since I was a child. And so plans for the game itself stretched back to about 6 years ago in 2014. And even back then, we knew that mobile phones and mobile platforms were going to kind of be the way of the future, and that they were very, very prolific in terms of worldwide use. There were a lot of people throughout the world using mobile devices. And so I thought that if I wanted to create a Final Fantasy title, I wanted it to be something that a lot of people could appreciate. And so that's how we settled on a mobile platform for the game, because we wanted something that would reach as many people as possible. ただ、グローバルの市場で見ると、モバイルという端末のですね、マシンスペックは非常にまちまちというか、高いものもあれば低いものもある状況で、グラフィックの高い作品ですね、を企画したとしても、プレイできない環境の人がいることが多いだろうと、そういう人たちがいるかもしれないというふうに思ったので、モバイルでの新しいファイナルファンタジーの表現方法に関しては非常に悩みました。でその結果、これまでのファイナルファンタジーシリーズを振り返って、ドットの表現、ピクセルの表現であれば、幅広いマシンスペックの、モバイル端末にも対応できるだろうというふうに考えました。At the same time, though, one of the problems with mobile games is that, especially when you look at it on a worldwide scale as opposed to just in Japan, games there are a lot of different mobile platforms, and people have a lot of different specs of mobile phones. So the biggest problem is, how can you bring a game to a mobile platform in a way that a lot of different people are able to enjoy it? And so we really racked our brains on the best way to bring this experience to a huge number of users on a mobile platform. And after all of our deliberations and figuring out what we wanted to do, we said, what if we did pixel art? Because pixel art is something that can be run on a wide variety of devices. はい、でこの時にですね、ファイナルファンタジー1からファイナルファンタジー6まで続いたドットの表現、がもし7以降ですね、のナンバリングでも継承されて継続されていたら、最新作のシリーズ作はどのようなドット表現になるだろうということをどうあるべきであろうというところから、このゲームの表現方法を着想し、現在の、FFB ファイナルファンタジーブレイブエクスビアスのドットアニメーションが生まれています。ただですね、最新のファイナルファンタジーの作品からこの作品に入ってくる、ユーザーの皆さんも多いと思いまして、最高のグラフィッククオリティ、最新の CG グラフィックス
と、どうやって融合させて、融合させることも考えて、この作品が生まれています。で、その時に生み出したのが、CG のレンダリングムービーをシームレスに戦闘画面に融合させる方法です。我々ですね、この表現方法を、作り上げてですね、それを特許を取得しまして、この会社にとっての大きな資産になったと思っています。And so specifically, we asked ourselves the question, okay, we have this pixel art from Final Fantasy, and pixel art kind of continued from Final Fantasy 1 all the way through Final Fantasy 6. And so we asked ourselves, what if we took this style and continued it into FF7, FF8, FF9, and future titles in the Final Fantasy series? What would the pixel art look like today if we had continued down that path? And that's how we kind of arrived at this more modern pixel art style that we have in the game. But at the same time, there are a lot of users who participated or who are playing Final Fantasy Brave Exvius who came in not from earlier titles, but something later, like a 13 or a 14 or a 15. And so how can we get those players to enjoy the game as well? And so the approach we settled on was to fuse the pixel art graphics from the earlier titles with CG rendered movies that were created by the Square Enix teams as well. And so we kind of have this fusion of CG art and pixel art in the same title to kind of please both camps of people who play the game. And we actually took a patent for the method that we use to fuse those two art styles in game. It's become a huge asset for the company. Hey, it looks very good. It's beautiful. You have the same problem with phones than you had with PCs at the time, because there's so many PCs, so many configurations, and you don't know what people have technically in their machines. So you're facing the same problem in a way with the numbers of telephones on the market right now. That's a great way to maybe, to go and bypass the problem, is it? 特に携帯電話、スマホっていうのはPC と同じようにいろんなスペックの方々がいて、いろんなハードがある中で作業をされたかと思うんですけれども、そういったスタイルを融合させるということは非常にいいアイデアだと思いますね。ありがとうございます。Thank you very much. Thank you. あとですね、また難しいというか面白いチャンス、課題の部分で言うと、新作の今回は、オリジナルの完全新作オリジナルファイナルファンタジーを作り上げようというふうに思っていたので、世界観とか物語みたいな部分を作り上げることも大きな課題となっていました。これまでのシリーズが築いてきた、壮大な物語と魅力的な、キャラクターたち、魅力あふれるキャラクターたちに負けない世界観、物語、キャラクターをどうやってクリエイトするのか、非常に悩みましたし、時間もかかりました。はい。So thank you very much. Another one of the challenges that we had when we were creating this game was how to create a world and a story and a lore that was worthy of Final Fantasy, the Final Fantasy moniker on a mobile title. And so we really racked our brains for, how could you create something that could compete with these, huge globally spanning titles that we had, over many different platforms. And that took a huge amount of time for us to come to a good conclusion on that. はい、で自分なりのですね、やっぱり自分が好きなファイナルファンタジーっていうのはどういうものか、自分なりのファイナルファンタジーを描くならこうしたいという、素直な気持ちに、真摯に向き合うことで、FFB の誰にでも分かりやすい、ある意味王道のファンタジーを生み出すことができたと思っています。結果ですね、主人公のレインをはじめとするキャラクターたちがユーザーの皆さんに受け入れられて、非常に好きだと、コスプレまでするような感じでですね、いろいろとものを作ってくれたりとか、好きだと言ってもらえるようになって本当に良かったと思っていますし、一番最初の僕がやりたかった思いっていうのがグローバルの皆さん、世界中の皆さんに届いたことに喜びを感じています。And so one of the most important things in that process was being honest with myself as to what kind of game I wanted to create. And so, I thought about, creating a Final Fantasy that was easy for anyone to enjoy, no matter what point they were coming into the series. And at the same time, we wanted to make that a full-fledged fantasy title rather than just something, very simplistic. And I think we managed to succeed in that because we created a bunch of characters like Rain and the other protagonists in the Final Fantasy Brave Exvius series. And they were all very well received by players. Players do things like have cosplay and make other kinds of fan art and a whole bunch of creations based on the characters that we made. And so it really made me think that all my hopes and thoughts and dreams for the characters actually did come to life in the end. When you're putting a team together, a production team for a mobile game, you have to look for different skill sets, I guess, because, if you're creating for PC and console games, it's not the same.
If so, what are the skills you're looking for a potential candidate to work with your team? What makes a great mobile game developer? 今、チーム構成についてお聞きしたいんですけれども、チームを作るにあたってさまざまなスキルセットとかパソコン向けとかコンソール向けとかいろんな技能とかスキルが必要だと思うんですけれども、モバイルゲームを作る最適な人材像っていうのはどういったものでしょうか？そうですね、モバイルゲームの、最適な人材像、なかなか難しいんですけど、フリートゥープレイモバイルゲームに関わるチームには、なんて言ったらいいですかね、さまざまなスキルを求めていますと。特にですね、ゲームがサービスであるという意識、もしくはフリートゥープレイゲーム運営経験というのが必ず必要になるかなと思ってます。ただゲーム開発というのは、チームで行うものなので、全員がフリートゥープレイゲームに特化したゲーム、スキルを持つ必要はないと思ってますし、またコンソール開発経験のある人材とモバイル開発経験ですねがある人間がタッグを組んで開発に挑まないと、これからのグローバル市場で競争力のあるコンテンツは市場には出せなくなってきてるかなというふうに思ってます。So I think it's very hard to pinpoint something that says, you have to have this or you won't be successful. But I think the most important thing is that, especially with a free-to-play game or some kind of online game, you have to remember that the game is a service, and you're providing a service to players, something that's updated over the course of many weeks, many months. And because of that, you have to have a skill set that kind of recognizes that aspect of the game. But at the same time, if you have people who have only done mobile games in their past work, you're not going to have people who have console experience on the game, and people aren't going to be able to fuse those two concepts together. So I think you have to have people who have free-to-play experience and people who have console experience on the same team. And it's only when you have those two teams that are able to work together and kind of fuse their skill sets together that you're able to create a competitive game on the world market. It seems to be working pretty well. It's going pretty good. Now, what's the secret to engage players in the long term? How do you keep them coming over and wanting more? What's the secret? Is there a secret? 長期的にプレイしていただくにあたって何か秘訣とかありますでしょうか？そうですね、これ僕の好きな言葉でもあるんですけど、常に変化し続けるというか、変化が成長という、キーワードが僕は結構好きで、フリートゥープレイゲーム、運営型のゲームにおいては非常にそこが大事なことかなと。ユーザーも変わってきますし、それに伴ってゲームの遊び、ゲーム自体もどんどん変わっていかないと、やはり時代についていけなかったり、人についていけなかったりとかしてしまうので、そこはすごく意識して作ってます。So the phrase that I always like to say is that a game that's always changing is a game that's always growing. And I think that's especially true in a free-to-play title, because the users change over time, the users themselves change over time, and what they want changes over time. So if you're not a game that's continually growing and evolving with your user base, you're going to be left behind. So I think that's really critical in creating an FGP game. Evolution, that's cool. Now, let's talk about the Final Fantasy Brave Exvius. It is a global hit. We know it sold like crazy. How would you compare its reach in Asia versus North America? Do you see a difference in player behavior and expectation toward the game? ファイナルファンタジーブレイブエクセスっていうのは大ヒットの作品だと思うんですけれども、ユーザーベースは世界中のプレイヤーがユーザーベースになっていると思うんですが、例えば北米ですとかヨーロッパとかアジア各地域によってさまざまなプレイヤーがいるかと思うんですけれども、その地域によってはプレイヤー差っていうのはやっぱりありますでしょうか？どういったところにありますでしょうか？なかなかここは難しいなと思ってはいるんですけど、基本的にこのゲームを好きな、このファイナルファンタジーおよびファイナルファンタジーブレイブエクスビアスという作品を好きだと言ってくれるファンの皆さんに関しては、グローバル的に見ても、日本も含めてグローバルで見ても、いわゆるなんて言ったらいいですかね、タイプ的には同じようなというか人たちが多いかなと思ってます。なので、なんか僕の作品が好きな人っていうのは大体この
似ているというか、どこかでこう心でつながるみたいな感じのところを、世界各地回ってですね、いろんなファンミーティングをさせていただいた上で感じたのはありますね。So I think for a title like FFB, there's not really that much of a difference between what the global players want, even just within the global region between Asia, Europe, North America, and even in Japan too. I think what the players want tends to be very, very similar across regions, actually, not too many regional differences. And whenever I go to fan festivals or other kind of fan events that we have for the game, and I'm able to talk to players from different regions, I'm able to see, hey, they really do kind of like the same things. Players who like my games tend to like the same things. So in that respect, it's actually kind of easy to create something that's acceptable for people worldwide. はい、あとはプレイヤー数、プレイヤーの数という意味合いでいくと、日本はもう当然多いんですけど、それ以外の国ではやはりその北米のユーザーさんで、あと欧州で、韓国、台湾などが多いんですけど、近年増えてきているのが東南アジアや、南米のプレイヤーですね。通信環境や端末の外部要因によって機械の多少差が出てきているようなふうに見えるんですけど、グローバル全体で見てもプレイヤーが求めているものはほぼ変わらないのかなと思いますし、その中でも一番、注目されているのはグローバルのオリジナルのキャラクターユニットというのが一番求められているんじゃないかなというふうに感じていますので、グローバルオリジナルのサブストーリーを、展開していってですね、新たなキャラクター、エレナというキャラクターが人気なんですけど、そういったキャラクターを作り上げて、ユーザーの皆さんには好評いただいているという状況です。And so if you look at player numbers across the globe, obviously, the most populous region is the one in Japan. But from the global perspective, most of our users are located in North America, Europe, Korea, and Taiwan. But in recent years, we've gotten more and more users from Southeast Asia and the South America regions as well. And of course, there are differences in the player bases in terms of what devices they have or what kind of environment they're playing in terms of their communication software and their connection and latency and things like that. But overall, they want the same thing. And what users really, really want from Final Fantasy Brave Exvius is they want global exclusive characters that are only in the global version of the game that aren't in the Japanese version of the game. And one of those characters is Elena. She's kind of the poster child for the popular character in FFBE. And so we make these global specific characters and we have global specific sub-stories that we give them. So players are able to enjoy the story of Final Fantasy Brave Exvius in a way that's exclusive to the global region. I personally know a lot of people that try to find the Japanese games and they get contacts in Japan trying to exchange games and stuff like that. It means something. よく聞くのは海外のユーザーで日本のゲームが欲しいっていう人で日本のゲームと欧州北米のゲームを交換したりするケースも多いですね。Yeah. Also, we were talking about technology, telephone technology earlier. How do you envision the future of mobile games? Do you think 5G technology will impact how you make games in the future? 電話の技術について、現実の進化についてお聞きしたいんですが、やっぱりモバイル市場っていうのは常に変化のある市場だと思うんですが、例えば 5G とかそういったような新技術の発達によってゲーム業界が変わっていくと思いますか？どういうふうに変わると思いますか？そうですね、未来のことなので、どうなるか分かりませんが、非常に大きな期待を持ってはいます。通信速度の圧倒的な、進歩によって、全世界がほぼ同時につながっている世界がこの後出てくるのかなと。なので、モバイルゲームに関してはもう地域ごと、先ほど言ったように、日本ではとか、北米ではというような話ではなくて、地球規模で全世界での、戦いになっていくのかなというふうに思ってます。はい、特にモバイルフリートゥープレイでは、全世界で、同タイミングでのイベント実施とか、同タイミングでの新規の追加のような形になっていくでしょうし、それによって、ユーザーのプレイスタイルも、時間にあまり左右されない遊び方になるかなと。どうしても時差とか、日本で朝だけど、北米では夜みたいなことが起こってしまうので、サービスを均一化するためにも、プレイスタイルがそもそも変わってくるんじゃないかなと。であとはゲーム開発でも、もはややってるところもあったりはしますが、ゲーム開発とか運営に関しても、24時間で全世界対応っていうのをすることになっ
て、一つの、開発拠点だけじゃなくて、それぞれのタイムゾーンですね、ごとに拠点を置いて、それぞれの運営チームが、一つの開発環境をこう共有しながら、開発運営していくっていう未来が、この後どんどんこうスタンダードになっていく可能性があるんじゃないかなというふうに、思っています。So I think it's really hard to say, both with 5G and with other new technologies that are coming down the pipeline, it's really hard to say what the future holds with any degree of certainty. But connection speeds are improving by leaps and bounds over the past few years, and we think they're going to continue in the future going down that line. And because of that, I think recently or, in the past, people would say the Japanese player base wants this or the North American player base wants that. But I think going in the future, it's going to be more, what do the global players want? What do people want worldwide? And you're going to see kind of, players wanting the same things in the future rather than different things based on different regions. And so, for mobile free-to-play games in particular, with these increases in connection speeds and new technologies that are coming about, you're going to be able to hold events worldwide at the same time for people. It's not going to be, a time lag between, the Japanese server is this, but the global server is, a little bit behind or something like that. And the player base is going to largely become unconcerned with time differences and time lag and things like that. And the implication of that is that if you're providing a game as a service, you're going to have to provide support 24/7 for your game, regardless of the region, regardless of the time zone. And so because of that, you're going to see, a lot of companies, and some companies are doing this already, but you're going to see a lot of companies who are going to create bases all over the world to be able to respond to a variety of user concerns in real time. If you would have told me that 20 years ago, I would have said, hey, no, it's not, it's for my son. My son will be doing this, but it's happening right now. 20年前にこの話をされたら、息子の時代はそうなるかもしれないけどと言いたいところなんですけれども、実際は未来がやってきたということなんですね。Now, what would you tell video games professionals who believe that there's less opportunities for innovation in the mobile game space and that mobile games are only for casual players? What's your response to that? 今、ゲームクリエイターの中で、モバイルゲームっていうのは、カジュアルプレイヤー層向けのゲームも多かったりとかっていうふうに考えをお持ちしている方も多いと思うんですけれども、そういったお考えをお持ちの方たちに対して、何か言いたいこととかありますでしょうか？そうですね、皆さんも感じていると思いますけど、デバイスの進化、モバイルゲームの進化のスピードは非常に速いと思っていますし、すでにですね、一部のコンソールゲーム機の性能にまで近づいていますし、一つの領域であればそれを凌駕するようなところまで来ていると思っています。で、マシンの性能がゲームのね、クリエイティビティの部分の高さに直結はしないんですけど、コンソールと近しい環境がどんどん生まれてきますので、映像の処理能力などで両者、モバイルゲームとコンソールゲームの溝がどんどん埋まっていくというふうに思っています。ただゲームの遊ぶ環境に関しては、それぞれ良さがありますし、プレイヤーのプレイスタイルもあったりしますので、それぞれがそれぞれの進化を続けていくことになるんじゃないかなというふうに思っています。なのでどちらがどちらというわけではなく、お互いがお互いの領域で最善を尽くして、切磋琢磨をすることで、時には先ほどの開発の話で言いましたけど、融合することで、新しいエンターテインメントがこの後生まれてくると思っているし、それが生まれてくることを信じてますので、そうですね、ライトゲーマーとか向けではないぞと、モバイルゲームもしっかりとしたゲームジャンルなんだぞというふうに、皆さんに感じて取ってもらえると嬉しいななんていうふうに思っています。So I think that one of the big advancements in mobile devices, currently and across the next few years, is that their specs are increasing at a huge, rapid pace. And in some cases, they're already approaching what's possible in a console as well, in a console game or a PC game or something like that. And as we continue to approach these console levels, things like imaging processing gaps and, technology gaps will continue to shrink over time. But at the same time, there's different play styles between mobile games and console games. But I think, over time, you're going to see those kind of fusing and coming closer together compared to what they used to be. But at the same time, both of them are going to continue to evolve. And because of that, I think that, each type of game, console games, mobile games, PC games, they all need to work at what they're good at.
And to people who say that, mobile games are only for casual players, I kind of challenge that notion a little bit and say that you can create a full-fledged game experience on a mobile title just as easily as you can on, a console. So if you can do it, sorry, if you can do it, it's about maybe you should change job. Quit, if you're not involved in the process, you don't understand that, it's not made for you. Just change job. そういうゲーム作り方の過程がわからない人は、転職してもいいかもしれないですね。That's it. Bye bye. 実際に僕がコンソールを作ってきて、でその後モバイルゲームを作っているので、正直僕自身はどちらの作り方も知っていますし、どちらの魅力も理解しているつもりではあるので、ぜひ悩んだ時にはじゃあ僕の方に相談しに来てくださいよ。So I have experience working on both console and mobile games, and so because of that, I know how they both work, and I know the appeals that both genres have. So if anyone ever has any questions about what's good for a particular product, all you have to do is come ask me, and I'll help you out. That's it. Here's the phone number: 555-55. No. じゃあ電話番号はこちらです。Just last year, you've launched a spin-off of War of Division Final Fantasy Brave Exvius. I'd like to take a look at this tactical role-playing game, which is available globally and doing pretty well. Roll it, please. The moon and stars are divided by malicious intent, one that will call forth a radiance of destruction upon these lands. What is that supposed to mean? I cannot say for certain, my lord. I merely relay what the stars whisper to me. War of the Visions, Final Fantasy, Brave Exvius. Are unusual. Does the prophecy foretell destiny? This is a tale of those who defy their fate. Battle system. The order of action is determined by speed, irrespective of alliance. The turn order of ally and enemy alike is displayed on the left. Units' move and jump values indicate their mobility on the field of battle. Knights and soldiers may not be adept at vertical movement, but their repeated physical attacks are a force to be reckoned with. Dragoons and thieves, on the other hand, can press the advantage on uneven terrain with their physical prowess. Strategize your timing and movements to claim victory. Jobs and abilities. Select from 3 jobs to set as a unit sub-job, thereby augmenting their main job with sub-commands. The abilities available in battle will change depending on the sub-job set. Interaction with other players. Friends can lend you their aid on your journey. Hone your skills and prepare for the clashes to come. Those who rely solely on their eyes will overlook what is of true import. Should one choose to live on, even though one suffers in despair? Or should one seek death to afford one's soul its respite? War of the Visions, Final Fantasy, Brave Exvius. Now available. Now, that is cool. That is cool. How do you feel about people, other game companies that get inspired by your work? とても素敵な映像だと思います。ありがとうございました。こういう作品を見ていわゆるインスパイアされる人についてはどう思いますか？例えばこのインスパイアっていうのは例えばこのゲームを見て似たようなゲームを作りたいとかっていう方もいるかと思うんですけれども、そういった方々についてはどう思われますか？ぜひゲームだにエンターテインメントっていうのは基本的になんて言ったんですかね、いろんなものに刺激を受けて、生まれていくものだと思うので、我々の作品が誰かのインスパイアになると嬉しいと思ってますし、我々も過去のファイナルファンタジー作品のいろんな作品にインスパイアされてこの作品が生まれているので、それはもうお互い
こうどんどん良いものを作り上げていくっていう過程では必要なことなのかなと思うので、どんどんそうしていきたいなというふうに思っていますね。はい。I think that games are like any kind of form of entertainment in that you take inspiration from a variety of sources and you're influenced by all sorts of different things. And so if someone takes inspiration from something that we create, I think that's a very good thing. And we take inspiration from other products as well. So I think that, by taking the good things from one another, we can create something that's even better for the players. はい。 So it's the この作品、 Oops, sorry. もうこのウォー・オブ・ザ・ビジョンズという作品に関しては、FFB という、私の方で作り上げた新たなオリジナルのファイナルファンタジーの世界観を作り上げて、これを長く続けていきますよというふうに、続けているんですけれども、やはりその作った以上は新しいファイナルファンタジーのフランチャイズの一つに、成長させたいという思いがありました。で、FFB 自体はですね、ユーザーの皆さんにご支持いただいて、もう長く続くタイトルになってきていて、ゲーム自身もですね、ダウンロード数を伸ばして、ファイナルファンタジーのアプリの中で最もダウンロードされた作品となることもできました。そういったその FFB というシリーズの広がり、ユニバースを広げたいと思って、FFB の世界観で新たな作品を生み出そうということで、このウォー・オブ・ザ・ビジョンズという作品が生まれています。And so bringing it back to FFB and War of the Visions for a little bit, when we created the original world for FFB, we wanted a new Final Fantasy world that could grow into a franchise of its own, kind of a sub-franchise, for lack of a better way to put it. And thankfully, FFB's enjoyed the support of our players over a long period of time. And so because of that, we were able to expand the world and create it into something, even bigger than it was before. And that's how we came upon Final Fantasy Brave Exvius War of the Visions. And, it's a little bit different than some other games, but thankfully, we have the huge support of our player base, and it's become one of the most downloaded titles worldwide. Let's talk about this creative process behind the spin-off. How did it differ from the making of the original game, Final FFB Exvius? Is it the pillars are there, but were you in a different frame of mind when doing it, when creating the game? この War of the Vision の原点についてなんですけれども、開発のクリエイティブプロセスについてお聞きしたいんですが、はい、やっぱりこの War of the Visions を作るにあたって、やっぱりチームとかヒロノさんの、いわゆるマインドセットを考えしていらっしゃることについては何か違う点はあったんでしょうか？そうですね、もともとの FFB という作品が、フリートゥープレイで運用しているゲームでもう、約5年以上も続くという作品にはなっていますし、そこを愛してくださっているユーザーをないがしろにするというか、置いてきぼりにすることは絶対にできないということで、同じジャンル、同じようなものに関しては絶対に作らないようにしようというふうに気をつけておりました。で、その時に、ファイナルファンタジーシリーズの過去の振り返り、ファイナルファンタジータクティクスという、作品がですね、FF のこれまでのシリーズとは異なるジャンルで、世界中のユーザーに支持されたという実績をやっぱりそこに倣ってですね、このような展開を FFB のシリーズ展開でもできるんじゃないかなと、このような展開をしてみたいなということが、このゲームのウォー・オブ・ザ・ビジョンズの、ゲーム開発のきっかけになっています。So Final Fantasy Brave Exvius, obviously it's a free-to-play game that we're providing, as a game that's a service to our players as well. And it's continued on for more than 5 years at this point. And when we decided that we wanted to create a new title in the FFB universe, we didn't want to leave our players in the dust. People have been playing this game for many, many years, and we think we would do a disservice to them if we created a new game that was basically the same genre, the same game but better, or the same game but different. And we think that would be very, disrespectful to our users to do something like that. So when we decided to create a different game in the same universe, we said, okay, maybe we'll take something from a different genre rather than doing the exact same type of game. And so when we were examining previous Final Fantasy titles, we settled on Final Fantasy Tactics, which was a tactical role-playing game that was, a cult classic, beloved by very many people. And so we said, hey, we can probably do something like this in the Final Fantasy Brave Exvius world as well. And so that's how we came upon, War of the Visions as something that fuses the Final Fantasy Brave Exvius the Final Fantasy Brave Exvius universe with the tactical experience of Final Fantasy Tactics. Listen, I know Mr. Hirono-san is a busy man. I'm going to
I have to cut it short right now, but I must tell him that I'm a big fan. Thank you very much for all this information tonight. And whenever COVID is finished, I'm going to go to Japan and we'll have a beer. 平野さん、忙しい方だと思いますので、そろそろ時間となってしまいましたが、いろいろありがとうございました。また日本に行くときに、ぜひビールでもいっぱい飲みましょう。はい、ぜひよろしくお願いします。Thank you very much. ぜひ来た時には一緒にビールも組み交わしたいですし、僕らもできる限りグローバルのユーザーの皆さんに会いに行きたいので、そちらにお伺いすることもあるかもしれませんので、その時にはぜひ美味しい、なんでしょうね、美味しいものを食わせてください。よろしくお願いします。Yeah, so when you come to Japan, let's definitely share a beer together. And I'm sure that we'll have the opportunity to go over there as well, whether for fan events or for other things as well. So yeah, well, let's enjoy some stuff over there too when I get the chance to head over. Thank you very much. Thank you very much.